IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nang ipasa ti resolusyon ti Sangguniang Panlusod iti Syudad ti Lawag, ang mga komendar kanilawag City Mayor James Brian Alcid, gapo iti panangidala na iti napigsa a suporta, ken panagserbi kadigiti atleta iti syudad anang iturong iti panagtultuloy a panagballaygi iti Region 1 Athletic Association wenno R1AA. Sekon kanilawag City Vice Mayor Ray Carlos Fariñas, iti muna a termino ni Mayor Alcid, ket napagtalina iti Lawag City iti championship strike, ken nangipaay iti maysa a historical tripit title iti R1AA. Daytoy ket mangipakita ti kinaaktibo ti lokal ang gobyerno iti palang suporta iti sports development, youth empowerment ken panangitag-ay ti pride ti komunidad. In the year 2024 and 25, Lawag City emerged as a world champion of R1AA Regional Athletic Meet, and under the first term of Honorable Mayor James Brian Alcid, the city successfully sustained its dominance, culminating a historic three-peat championship. His dedication to sports development has fostered an environment where young athletes are empowered to excel, bringing honor and pride to Lawag City and serving as an inspiration to the entire Region 1. The Sangguniang Panlusod of Lawag City recognizes the invaluable contribution of Mayor James Brian Alcid in advancing athletic achievement, promoting youth empowerment, and strengthening community pride through sports. Kabayatan na niladawan met iti R1AA akas kang runaan a panagparang ay kadigiti talento digiti estudyante ken agtutubo iti rehiyon ang mangpatalget iti disiplina, sportsmanship ken eksperto iti nagduduma sports. Ti resolusyon ket mangipakita iti agtultuloy a suporta ti lokal a gobyerno ti Lawag ken kastamet iti panangipay iti kasapulan digiti atleta akas kadigiti resources, training facilities ken logistical support tapno mapagtalina ti sports development kas may sa prioridad iti panagserbi iti publiko. Discipline, sportsmanship, and excellence. Lawag City has proudly distinguished itself by securing record-breaking performances and overall championship for 3 consecutive years in the R1AA Athletic Meet, a feat that reflects both the perseverance of its athletes and the steadfast leadership of its local government. Kamudyanan na binigbig ti Sangguniang Panlusod ti awan labas na a kontribusyon ti mayor ti panangitag ay kadigiti atleta panampabilig iti agtutubo ken panampasingket ti panagkaykay sa ti komunidad babaen iti sports. Para iti IFM News, Idol Rain Santos tatak IFM IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.